beauty queen, aku te kula. Garala gadi kita na bulu nyelo. Hoy pe nyel kata bon video clip niye kin album video na nyutum chet kana saate full album video oka ko YouTube channel pe nyel nyama niye korana जानकारी के तिहिnya video रे बड़ा चुके tabona ado niye video eho ko muche dhabi ha nyel tabon pe ingi silence saran ar ape pe nyelet kan tabona my santali media YouTube channel Garala gadi kita na bulu nyelo. kate ko poilo update video lekate tahen kana Manoj Hasta tikna direction te benawa kanmi nawa santali full album video tihingi YouTube ri ha ko release ka ona album video na nyutum do huyuk kana garal bulu nyelok kan niye garal bulu nyelok kan album video re hero lekate bon nyel nyam kina Raisen Soren saate hero lekat do Sapnam Mardi tikin ha ena ka kina niye garal bulu nyelok kan album video re Siri single lekate Raisen Soren tikin mena ka kina sirin ho Raisen Soren tikin kin olaka mijikin M ka Babu Semon tikin ha ar ni dhebe niye garal bulu nyelok kan full album video bang pe nyel ka tabon kha ni Raisen Soren YouTube channel re garal bulu nyelok kan full album video ko upload ka ko release ka onde sen kate pe nyel dariya tabona ado ente reho niye garal bulu nyelok kan full album video na huding macha video clip nyel chole pegi Garala gadi kita na bulu nyelo ka. Banci parang hati bali gam chaladi. gate ko dosar update video lekate tahen kana Prakash Murmu saate Marjana Mardi tekna mi nawa santali full album video tihingi YouTube ri ha ko release ka ona album video na nyutum do huyu kana AI 5G ani AI 5G album video re seri single lekate mena ka kana Jayanta Murmu tekin AI 5G album video na sirin dukin olak ha ujay tekin mijikin MK DJ Ubnas Marandi tekin ar AI 5G album video re direct lekate Prince Hebron tekin kin kami ka ar ni dhabini AI 5G full album video bam pe nyel ka tabon kha ni ADS production YouTube channel re niye AI 5G full album video ko upload ka ko release ka onde sen kate pe nyel dare tabona ender ho niye AI 5G full album video na huding macha video clip nyel uchela pegi Facebook beauty queen, Insta beauty queen, aku te kula yo. ado gate ko tihin to huding macha gi update video tahe kan tabona ani huding macha update video talate tihin gi YouTube re ko release ka garal bulu nyelok kan full album video na updating badai chuke pe tabona saate AI 5G full album video na update hin badai chuke pe tabona ado niye banar album video ni dheri bang pe nyel ka kha nyel tabon pe nyel kate okala ka pe buchawet kana nihati comment box re comment kate pe badai chin tabona আর তিহিnya video idi kate apya jaha lekana problem tahen kha nihati comment box re comment kate ha pe lei tabona ar ni dhabi alia my santali media YouTube channel bam pe subscribe ka kada subscribe tabon pe noka ge thine mile nawa album video na update film review saate santali news update ko nyel lagite mada lagate ko sanam ko na paite tahen tabon pe ar video re noka ge bun nyapama